Allahu Rabbi batu kita Nabi Muhammad penggulu kita wahai sahabat tolam saudara assalamualaikum ya akhwani dengar kiasan kepada mandiri kullu nafsin saikatul mauti tiap-tiap nan bernyawa merasui mati tidaklah dapat dimandalai lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Astu matahari terapi daripada matinya mangkula turun angin yang tangkas kayu-kayuan sawah kape di pusiang angin tarabang kate sawakatu itu dajal lalape kat madayo insan madagegani alam lakalam nyawalara tidaklah dapat mai momande namo Allah parang majompa bumi na lebar tinya pija maka cuma dinade inyo naninda baitul muqaddis 10 sawatu dan nyalakadape lalu kasitu waduh sababno mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itu tandonyo kiamat berdiri alai mulai lagu mati tobat naninda ditari mulai elola tobat di zaman begini dan jangan menjasa kamu jadi ini itu wadanya iyo di dunia lah ini yo nasalah pada badana
itu Adalai orang ini Dimaka Alai sabana Hadamaliyah Rasul Alai tulipa Ya Allah Iyo Ilai sabar Adalai tulan nesu Udaro Bila ini adalah sambungan dari kami Aduh Dari topan ala desingalan namun lupa Atamu Iya dari adalah kisah bilangan dekat Aduh Basilawan ala dekontomi di pagi hari Inakul nasibun suwina baradia dekat jadiyo Aduh Iyo antalai kanabu Adalah yang takkan Antido Nilai demi dalam permintaan Ladu sanadi Isiko Pilot dalam samo pilot Allah dekaduodo Tuonyo Ay lokomotif sama lokomotif dekaduodo Iyo menteri samo menteri Allah dekaduodo Nilai bukan anak menteri Japa Bukan menteri itu Iyo Bukan menteri dalam tukang sunti Ada nalai kami Aduh Ia bukan sunti ayah Bukan sunti Ia Bukan sunti lainnya jawi Bukan sunti Itu doh Memang dalam negeri Masih lawan tulang Di pagi hari Inaku Iyo apokan disabun Apokan di baju Lailaku tasaroma Buat tasan Arupu Dengan seorang di padang panjang ada seorang di saru Kuaso Isi orang masih sumui romet Seorang potamu Uncuangno Ada seorang alanyo tuan seorang enyo Mudo Makin lagi minangkonan lagi toba Agunco Ini adalah desa buangan Allah dari kami Aduh Iyo denan nalai dangan Iyo tilai kerbana Iyo ai sitaran Anakku de ilaha Iyo Iyo Allah la ilaha Mari mengaji Oh kasapatan la jodoh ya mulai karena la pengajian itu ilallah Allah Allah dari bidang Allah de agamo ayam mulai agamo adalah Islam agamo itu tidak ilmu Allah
para karola sembahyang laika dini baca Karola sembahyang lalaki yang agamu wajib nande kita umar isi lampu siapa nan sembahyang managa agamu pengajian dari kami badu masing-masing malah dekarban lah di muka dalam bahasamu dari kota dalam singgah layanan mulu para tamu dari ada dalam kisah nana bilangan mereka dua wahai saudara Allah di andai dan tolak ojo kalau sungguh oh sayang di ibadah hati sembahyang tetapi terus suakan nanti kasih ada pikiran kurang indah mengapol indah pada tentu di dalam sembahyang hai kerjai cari leka untuk ada eloklah kampung ada jalan antara jalanan lurus saya utara yang dari manapun tentulah malam artinya lagi boy sahabat iyolah rukun sarato sarah itu adalah jalan di orang syariat siapa meninggalkan tentulah siapa mengarajukan tentu selamat kebanyakan umat masuk sejarah kaya kamu melenggang-lenggang mencari nafas di paru inatanya dari mula pagi hingga sampai patah dari mulut lenyo kete iyo nalla sampai gada iyo nalla sampai tua lala dipandang ladanya orang lai pun gilai kapando delai untua nalla malla desa kali indah babu sembahyang delai tu nalla sami delai bodoh nyora delai nyusan kotu iyo ka kembali boja tadi sampai kedua kali delai dunia tak tambah delai hanyo lai sakali delai muju lak cuman lah ibarat delai manemba delai ruso delai joki jam masih salatu tak ada pergi ulang jo kalau kana delai barik lah de menyanda tetapi to indah laya pokatenda nang jo la tangan nampo balap dia pula laga pikiri bana delai wahai nala saudaro manusia delai dengan agama
Widui binatang Dona pasusajo Lagi to isilang Nilai sudalanya Tolak ko indah sembayang Wakatunan limo Nilai manusia aku nilai namu lagi gitu Nilai boleh lalagi cali ala nilai cino lajo bulan do Nilai sana ikuai no mamita agamu Agamu derang kapir lagi kaum lajo bulan do Nilai menyamba apilai satu lai paralu Ay kito isilam dalay sudah latan to ko indah sembahyang dilim mo akato Manusia aku nilai namu nyuri itu nilai jadi manamu manusia ragu Lay ka dalam ladinara ko ladilay batan ladikaburu nilai apilai memandang iyo kan menjadi abu Lapi kiri lanyo bana dalay wahen ladusana hidup di dunia Mengaturkan lama Mengaturkan sadar Nilai ambil lagi copera Sukul ada iyo no sukul Jelai kala ada iyo joana Lada babu Ada iyo sembahyang Sakali ada iyo no ina Nila itu lada iyo la orang Ngandinyo lada iyo nyobongan Maka dalam dengarku Obatan ada iyo tak sampai Nilai api lada iyo mamakan Lai mangatul ada iyo tanam Lama Tapi Kiri lada iyo nyobana Lali masul ada iyo setan Janji lada iyo nyo janji Babu ada iyo sembahyang Lagi tahun lada iyo di muko Di bulan Ada iyo tanda Menantikan la iyo nyo anak Lesa balum ada iyo nobada Menantikan la iyo minanto Binantu Sebelum la iyo nyo pulang Sakit taruh lada iyo Madanji Penyawa Ada iyo lahirlah Lada Allah madadin nakanarako Gelai bakal ada iyo bakal Amahanyo sila da iyo nyo daging Sarato lada iyo jotulang At nyoban na Alay adapon la iyo nyo kasih Andilay satu lada iyo satunya Para tamu lada iyo nyo kasih Kapato da iyo warato Kadu la iyo nyo kasih Katolan ada iyo sudaro Ladekati ko da iyo nyo kasih Katampil ada iyo nonanku Alagi tampela iyo nyo lahat Ayang kala iyo ba amano Kaampela da iyo nyo kasih Kaamal ada iyo dan iman Andelay wahai lada iyo sudaro Ay andai lada iyo dan tulay Kasih iyo kahatu Kahatu. Leka
iyo no lama Aku la iyo dimakan kalau nada iyo no ai Delati bola di rangkungan dalam kasih taharatu dalam kuida iyo di sana Lajo kalau da iyo nyotasi Kata nada iyo sahabat aku bilo da iyo nyokito La sampai la da iyo nyapa Ilai datang samono dalai kaum kirama Lai mahantar la de kan kito iyo ay kalubang la Sekelala dan tibo kito dan kilo bala Dalai pupuan la orang timbun la dalai papan la melah lagi Dalai orang lain na banyak lai kasam oleh nyoama Dengan orang lelaki boyo pulang lah dekat tempat Kalau lada no kasih lai ka amal dan iman Iyo nanti lah dalam kubur lah dan laiman lah jadi kawan Tanyola malaikat lada lai anyola malapikan Malam kau titisan di datangkan Tuhan Malam titian dalai anyola paliaro Sirotal mutalakim dalai namuatitinyo Selamat nyoba dalai masuk Kebanyakan ladanya umat di zaman kini Lai malabi lai nyorata Lai mencari piti Bela indah dikana Allah lah hidup dan mati Lai nyosan lai nyosalah Lada indah kembali Bela nyawa kau putus Lai nyowa pun diganti Di apabila kita denganlah sampai mati Lai tigo lai sajo Ai kaparang mari Lai kainan putih Ya indah baraki Ai tigo walai sajo indah labalabi Lai harato lada nambanya Sampai tu tanah buli Iyo awak lah dengan payah Lada orang nana buli Dari soal pengajian Sekian diaji Ay sekian dahulu dari kami lah badu Dari Tuhan segala dan dulu para kamu Ayah hantalang kisah dah bilangan kado Malam bulan dari mulut sanjur Lehutun baunjun Bapuyu balado Bategang dalai cakak jo jando Manoyo dengan kehadiri Oh denala sidana ne basamu Denala kita kurang Niuai maafkan kami pintu Dengan kala dola denyo kami memang de anak na mudo Aku lagi padalah denyola Tiala samole doai kaduno Memang yonde memang de la latia memang la taraso denyo bedo Suaro lasana makin suwa Iuai akan aire bunyinya Ada mana jalan hari ke pagi Bana puni de iti ajaho Kadang-kadang iyola mandara wadara wa adele illa doai utukuso Kadang-kadang lama nandang wang baksi sori dalam la denyo rimbo Sakali mandat yang ada Wa abu nilai indu ciang gilo Ay kadang lari dekat dalam mio kuninan la suaro Maalu iyola denyo Tapi memang yola samu rino Apalagi di malam de baeko kaitan tu kabana jago pulo Ajo pulo iyola de acara Iyola ida kebaca tuju Ada nalai de
de bana jago bana iyo saruponan leyo iko Sakadayo denala denyo tanda la jadi di pagi hari nanko. Adenala demila permintaan Pak Dewan Niola denyo gitu Allah deyo denala deta turang ayo lay maafkan kami pintu. Disusun jari nasapun basa balenan niyo joka palo Denala itu yo permintaan dari yo kami nanti badu. Iya ya danan delang kisah to pasinggalan ba itu pulo Iyo ba itu nanti permohonan. Adena dari kami de badu Inilah ini bagi tulah delai malada elokno. Karano nalla de yo hari yo el nalla yo Iyo ado nanata tanah atau iyo nantara su. Nalle damari nanadi bari le bimu kola na basamu Inilah tono nalla elo dia ayale manundu. Ati kali nalla na pinonton memang banyak anak tua-tua Karena tua-tua memang orang panas dulu. Ada nana mulia lah bagi hiburan tantunan bahibur sajo Mulai bunyi nyola dari kami badu. lagu dengan nostalgia lagu memang apa duo Yang talai dan ada yang talai nyotido. Adenan lagu nan nurang adenan laba bini yo ditingkatkan labini yo Dan talai tambah talai nak kami lada nyotubo. Adenan diikonnya lagu memang nan mana hibo-hibo Yo sana lapana sadia nam tua badarai lai matu. Denalai potolong delai apa-apa biana ambo nak mandundo Dan manoyo panala di pokale noi yo tolong di banyatu. Ya itu nani inilah denyo bananan denalai sekarang nanko Na kami yo denala de buai kati wayana ade nan jago. Dicari-carilah denyo bana Na yo denala na suaro. Oh antanan dekana mua hai anta katido di pari hiburan kenang-kenangan sajo Ada coba dengan pasir, oh iko bunyinya si masa residi nan punya lai kajo. tetapi nalade kami olah bacu bopulo Dari dia dulang, joget jalan de kapalo. ai anta kanamu anta kantido Baru sekarang, oh aku rasakan hidup sendiri di dalam kesepian. tiada teman untuk mencurahkan asa hidupku oh kini kehilangan Rasa hidupku di dalam kesepian. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan. aku sudah tak tahan Dikekang kesepian. ya Allah ya Tuhan hindari godaan setan. Ya Allah ya Tuhan hindari godaan syaitan Sedang ku menyayangi, sedang ku mengasihi istriku yang tercinta, kini telah tiada. Ku hanyalah manusia yang tiada berdaya. Dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi duda Semoga ku cepat mencari penggantinya seperti dia Terere ote ote ao
ding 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 baru sekarang oh aku rasakan tak punya rasanya kesepian. baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri di dalam kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa ku oh serta kasih sayang. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan dicekam kesepian. Ya Allah ya Tuhan, hindari godaan syaitan. Ya Allah ya Tuhan, hindari godaan syaitan. Sedang ku menyayangi, sedang ku mengasihi istriku yang tercinta, kini telah tiada. Ku hanyalah manusia yang tiada berdaya, dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi duda? Semoga aku dapat mencari penggantinya seperti dia. Itu irama nula dari kami berdua. Anda segadarlah dah hiburan niola di pagi nangko. Lainlah bila ditaturang iyo maaflah kami pintu. Belai maaflah dekan kami lain sabanyaklah de banyaknya. Ini maalai karajalah maafullu parilunyo. Baayo nan kasanang kasaju bila dalam jadon. La jadi dahulu di kami madu darilah kisah mulu bertemu. Alat topan singgalan Bilangan kedua sebagai kenang-kenangan di pagi nangko silawat kampion ikon namonyo la diara pulo jola kulamo nanjol lagu minang le ikon namonyo. tapi de kami kini balai negarano Nanjol la tapi adulang iyo jogel yang kapalo. melati iyo na puno De kami badu membari puno. macam ragam dunia sayang indah serenca sayangnya buntu Walau kabah hatinya merah badan melarai yo sayang juo walau kabah hatinya berang badan tak babinti mundo sayang juo Nelain pulo iyo sayangnya bini badan disayang kaki kolai bapiti tapi indah laisa donyo bini dalam saratu terjadi tapi nyominda sadonya bini dalam satu iji terjadi lain pun lo sayangnya windu sama sayang kadura kaki ko tulang tako tulang lama badan tabuan hati tolo hilanglah jasur tulang lama badan tabuan habis tolong hilanglah jasur lebar macam ragam dunia sayang indah saranca sayangnya bundo walau tak hatinya berang badan mulai
tolong you. Walau tabah hatinya berang, badan tak bini bondo sayang jo. Nalai pulo iyo sayang jo bini. Ye bayang tak curang, Iyo lekati kelai. tapi indah sadonya bini dalam satu helai. Tapi indah sadonya bini dalam satu dan laci di hati. Lain pulo sayang jo indu sama. Maka disayang katiko tulang tago. Hati tolong bilanglah jaso. Ulanglah lama badan tabuang, habis tolong hilanglah jaso. Nilai maaf lah jika kami lai sabalih lah juga perlu. Nilai papalu nilai sakine baikin di datara so. Nilai dingin hari suku alai katulang nala dingin no. Nilai ado lebih tua dari kami nana badu. Simak lah dekan bana iyo nan sekarang anakku. Ada jo saraku tadi pakai alamat negari laka binaso. Rasul